Nan dam cio hna maw? Lungmali phusin nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghni 25 Nohawng ni 15 zinglei thawngchimnak kan rak thawk cang lai. Mai Ngun Ṭha Bor ka si. Chinram cozah ralkap le ṭangṭi phu hna nih Kale Gangaw kar um Kampani sac sakhan an lak. Sagaing ramṭhen Kale peng Kale Gangaw motor lampi cung i a ummi Kampani sac ralhrang sakhan cu Chinram cozah ralkap hna le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kah i an lak tiah theih a si. February ni 11 ni thawk in sac ralhrang le an kuttang Pyusawṭhi 70 hrawng nih umhmun an khuarnak Kampani sakhan cu Chinram cozah ralkap hna le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kah i sac ralhrang nih cunglei in kahdohnak an tuah chin lengmang bu ah February ni 12 zanlei sang ah tlamtling tein an lak khawh. Cu sakhan la kahdohnak ahcun sac ralhrang le Pyusawṭhi lei in a thi le hliamhma tuarmi an tam ngai i cheukhat cu Hmandaw lei ah an zaam. Chinram cozah ralkap hna le ṭangṭi phu hna nih hriamnam tam ngai zong an lak chih tiah theih a si. Kampani sakhan cu Kale peng thlanglei Sedaw khualon Manipur tivapi cungah donhmi hlei a si i Kale Gangaw kalnak ah an hman bikmi hlei pakhat a si. Cu hleidonh cu sac ralhrang nih ṭha ngai in umhmun an khuarnak sakhan a si pinah company major tal in sac ralhrang le Pyusawṭhi 70 hrawng nih an hngahmi sakhan pakhat zong a si. Sac ralhrang nih February ni 11 in February ni 33 tiang pehzulh in cunglei kahdohnak an tuah ruangah tualchungmi hliamhma tuarmi le innlo rawkmi zong a um i khuate pahra leng in tualchungmi thonghra leng cu hmunhimnak kawl in ral an hrial hna tiah theih a si. Matupi peng lampi pawl cu vanral ti ruangah kan kham chung tiin CDF Matupi Brigade 1 nih chim. Chinram Matupi peng chung i lampi pawl cu vanral ti ruangah caan karlak chung kan kham chung tiah Chin Brotherhood chungtel a simi CDF Matupi Brigade 1 in chimnak nawlngeitu Salai Bawi Uk nih a chim. February ni 33 ah Chinram cozah chungtel a simi CDF Matupi Brigade 2 chungtel CDF Matupi Battalion pathum nih an humhaknak hmunram chungah a voi nganak tuah an timhmi Matupi peng Area pathum mipi ukhruaitu phu tonpumhnak ah kal aa timmi palai hna cu CDF Matupi Brigade 1 nih a ruang um loin an kham hna ruangah an kal kho lo i an ṭhulh kong Matupi peng Area pathum mipi ukhruaitu phu le CDF Matupi Battalion pathum nih cathanh an chuah. Hi kong he pehtlai in CDF Matupi Brigade pakhat in chimnak nawlngeitu Salai Bawi Uk nih cun tukum chungah Matupi peng chungah hin vanlawng in kahdohnak an tuah lengmang ruangah humhimnak ding caah February ni hra ni thawk in Chin Brotherhood le Chinram cozah kar pehtlaihnak lampi pawl cu caan karlak chung kan phihkham. Cun Chinram cozah chungtel a simi CDF Matupi Brigade 2 chungtel CDF Matupi Battalion pathum nih tonpumhnak tuah an timhmi zong kan thei lo. Kan sin zong ah an chimmi zeihmanh a um lo tiah Chin World Media ah a chim. Matupi peng Area pathum CDF Matupi Battalion pathum Kaisi Battalion humhakmi hmunram chungah a ummi tualchungmi hna cu khuakhat le khuakhat kal duh ah CDF Matupi Brigade pakhat humhaknak hmunram pal an hau i chekhlatnak tuah in hrocer an ton kong le cu bantuk in chekhlatnak hrocer an ton ruangah khuakhat le khuakhat i pehtlaih khawhnak lamthar cu anmah tein an i cawh nain an cawh tharmi lam zong ahcun CDF Matupi Brigade 1 nih chegei an tuah i luhchuah an kham hna kong Matupi peng Area pathum mipi ukhruaitu phu le CDF Matupi Battalion pathum nih an langhter. Cu pinah CDF Matupi Brigade 1 nih tualchungmi luhchuahnak lampi cu a ruang um loin pehzulh in an kham rih ahcun hmailei i a cang dingmi buainak kongah ṭuanvo an lak lai tiah Matupi peng Area pathum mipi ukhruaitu phu le CDF Matupi Battalion pathum nih cathanh an chuahmi ahcun an Malaysia ah Chin miphun nu pakhat namte sawh in thah a tong. Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi i a ummi Padu ah February ni 14 zing ah Chin miphun nu pakhat cu namte sawhnak in tha a ton kong thil sining a theitu Chin nu pakhat nih a chim. Nunnak liammi Chin miphun nu pakhat cu Pi Yong Ji kum 30 leng a si i Chinram Mindat peng tualchungmi a si. A pasal hi Serabam khuapi ah a kal. Zing suimilam 11 hrawng i a pasal a rak phak ahcun a nupi cu innkhan chungah thilpuan hruk loin namte sawhnak hma he a ruak in a hmuh. Zeiruang ah tha a ton ti zong theih khawh a si rih lo tiah thil sining a theitu Chin miphun nu pakhat nih cun Gimo Media ah a chim. Nunnak liammi Pi Yung Ji ruak cu palik nih sizung ah an kalpi i chekhlatnak an tuah lio. Pi Yung Ji nih kum 10 a simi a fapa le a pasal a liamtak hna i a fapa cu Malaysia RC sianginn ah a riak in sianginn kaimi a si tiah kan theih. Matupi ralzaam hruainak in Mizoram ah Chin Miphun Ni donnak ah tiin pumpululh chuihzuamnak an tuah. Mizoram ramkulh Lawngtlai pengkomh chungah aa dormi Matupi ralzaam hna Lawngtlai Matupi Refugee Committee hruainak in a voi 77 Chin Miphun Ni donnak ah tiin pumpululh chuihzuamnak cu February ni 14 ah an thawk tiah theih a si. Cu pumpululh chuih zuamnak cu Lawngtlai khuapi Vengpui certual ah February ni 14 ni ah an thawk i ni 19 ni ah a dih te lai tiah theih a si. Lawngtlai Matupi Refugee Committee hruainak in tuahmi pumpululh chuih zuamnak program cu suimilam 9 ah an thawk i cu program ahcun LMRC Chairman, Sport Officer le ṭuanvo ngei cheukhat nih biatawi chimnak an ngei. Pumpululh he aa pehtlaimi zulhphung tete chimnak le theihternak an tuah hnu ah LMRC Chairman nih zuamnak program honnak a tuah tiah theih a si. Cu pumpululh chuih zuamnak ahcun Lawngtlai khuapi pawngkam i a ummi ralzaam camp, Saikah ralzaam camp, Thingkah ralzaam camp le Hakha Thantlang lei ralzaam tiin team 13 an chuak. LMRC hruainak in a liamcia 2023 in an rak thawk i kum thum chung pehzulh in an tuah cang tiah theih a si. A voi 77nak Chin Miphun Ni donnak ah an tuahmi pumpululh chuih zuamnak cu a ra laimi February ni 19 tiang an tuah lai i February ni 20 ni Chin Miphun Ni cu Lawngtlai khuapi hall ah an tuah lai tiah theih a si. SAC bawizik Min Aung Hlaing le Soe Win tel in Myanmar SAC officer 23 cu Argentina biaceihzung nih tlaih ding in nawl an chuah. SAC ralhrang bawizik Min Aung Hlaing le Soe Min tel in Myanmar SAC ralhrang officer 23 cu Rohingya miphun cihmih tim thahnawnnak kongah Argentina biaceihzung nih tlaih ding in nawl an chuah kong Burmese Rohingya Organization UK, BRO UK nih February ni 14 ah an thanh. February ni 33 ah Argentina ram Buenos Aires i a ummi biaceihzung nih Rohingya miphun cihmih tim thahnawnnak kongah aa telmi Min Aung Hlaing le Soe Win tel SAC ralhrang 23 cu tlaih ding in nawl an chuah hna hi a si. BRO UK Chairman U Thu Khin nih atu bantuk in kan tuahmi hi Rohingya le SAC ralhrang nawlngeihnak tang i a ummi Myanmar ram tualchungmi hna nih a dikmi covo an hmuh khawh nakhnga karhlannak pakhat a si. Kum 10 leng chung miphun cihmih tim thahnawnnak le nunphung hrawhpiak a tongmi Rohingya pawl caah ruahchannak kan rak tuah a si. Vawleicung hmunkip ah ramkip nih an ngeihmi phunglam buarnak a karh lio caan ahhin ramkip nih a dikmi an covo an hmuh khawh nakhnga zongah a si. Argentina biaceihzung nih ralṭha ngai in Min Aung Hlaing le a dang officer pawl tlaih ding in biakhiahnak a tuahmi cu Rohingya ca lawngah si loin SAC ralhrang nih an hrem cuahmahmi hna Myanmar rammi dihlak caah a si tiah a chim. Hi case a liamcia 2019 kum ah khan UN Special Representative for Human Rights in Myanmar Thomas Ojer Quintana le BRO UK phunglam palai a simi U Thung Khin nih an siam i biaceihzung nih hlathlainak a tuahmi ah UN Independent Investigative Magistrate for Myanmar IIMM nih a bawmh hna. A. A liamcia 2024 November 27 ni zongah sac ralhrang bawizik Min Aung Hlaing tlaih ding in International Criminal Court ICC cu Zorim Khan nih a rak nawl tiah theih a si. Kale peng Nachang khua sizung ah sac nih bomb an thlak i a dihlak nawn in a rawk. Sagaing ramṭhen Kale peng Nachang khua i a ummi Sarkol sizung cu sac ralhrang nih raltuknak vanlawng in bomb an thlak i kahdohnak an tuah ruangah a dihlak nawn in a rawk kong tualchung thonglaknak hrampi nih an chim. February ni 14 zing suimilam 10:20 tluk ah sac ralhrang nih a ruang um loin Natchang Circle sizung ah raltuknak vanlawng in bomb an thlak tiah theih a si. Sac ralhrang nih atu bantuk in bomb an thlakmi ruangah tualchungmi nunnak liammi le hliamhma tuarmi an um hraw lo nain sizung tu cu a dihlak nawn in a rawk tiah tualchung thonglaknak hrampi nih cun an chim. Kampani um sac ralhrang sakhan cu Chinram cozah ralkap hna le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih February ni 12 zanlei sang ah khan tlamtling tein an lak hnu ah sac ralhrang nih a kiangkap um khuate cheukhat le kahdohnak a um lonak hmunhma cheukhat zong cunglei in kahdohnak an tuah tiah theih a si. Kumkhat chungah sac kut in kumtlinglo ngakchia 250 an nunnak a liam. Chinram tal in Myanmar ram hmunkip ah sac ralhrang kut in a liamcia 2024 kum chungah kumtlinglo ngakchia minung 250 an nunnak a liam kong ramkhel ruang thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih February ni 33 ah an thanh. A thla lawng a si rihmi ngakchia hna tal in kum 18 tang pa 151 le nu 99 tiin an dihlak fonh minung 250 an nunnak a liam. Nunnak liammi hna cu an min cazin he kan fehter khawh hna. Sac ralhrang nih cunglei kahdohnak an tuahmi ruangah nunnak liammi an tam bik i a pahnihnak cu sac ralhrang nih hriamngan kahdohnak an tuahmi ruangah a si. 2024 kum khat chungah hin nunnak liammi an tam biknak hmun cu Rakhine ramkulh ah a si i minung 63 an si. A pahnihnak ah Sagaing ramṭhen ah a si i minung 55 an si tiah theih a si. Cu pinah kum khat chungah cun kum ruk ngakchia pahnih tel in kum 18 tang nu pakhat le pa pahra tiin an dihlak fawn minung 11 cu sac ralhrang nih an tlaih hna tiah AAPP nih an langhter. Ramkhel ruang thongtlami hna bawmchantu phu AAPP nih an khawmhsuatmi cazin ning ahcun sac ralhrang nih hramhram in nawlngeihnak an lak. 2021 kum in 2025 February ni 33 tiang kum li leng chungah sac ralhrang kut in tualchungmi 6278 an nunnak a liam i minung 28,000 leng tlaih an tong. KNI Karenni Thailand ramri um a hnu bik tangmi sac sakhan an lak. Karenni ramkulh um Myanmar Thailand ramri i a hnu bik tangmi point 5416 sac ralhrang sakhan cu Karenni Army KA nih February ni 33 zing ah an lak kong KA Battalion 5 in ṭuanvo ngeitu nih an chim. Karenni Thailand ramri i a ummi point 5416 sakhan cu sac ralhrang nih kum 30 leng umhmun innkhuarnak sakhan pakhat zong a si i February ni 33 ah tlamtling tein kan lak khawh. Cu sakhan cu Karenni ramri i a hnu bik tangmi sakhan zong a si. Hriamnam tam ngai zong kan lak chih tiah Karenni Army KA Battalion 5 in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Point 5416 sac ralhrang sakhan la kahdohnak ahcun sac ralhrang lei in a thimi le hliamhmi an tam nain fiang tein kan thei kho rih lo. A tangmi sac ralhrang pawl cu Shan ramkulh um sac ralhrang i Luansaimung sakhan ah an zaam dih tiah Karenni Army KA Battalion 5 in ṭuanvo ngeitu pakhat nih cun a chim. A liamcia 2024 December 28 zong ah Karenni ramkulh le Thailand ramri i a ummi Malayu sac ralhrang sakhan cu Karenni Army KA le ṭangṭi phu hna nih kahdoh in an lak. Karenni Thailand ramri thluangthluan ah ramri number 9 in 16 tiang a um i Karenni Army le ṭangṭi phu hna nih ningpi in an humhak khawh cang tiah theih a si. Cho peng ah rallam sial in a chuakmi sac an kah hna pali an thi i a dang pasarih nih hliam an tuar. Magway ramṭhen Cho peng ah rallam sial ding in a chuakmi sac ralhrang pawl cu tualchung hriamtlai phu hna nih bomb puah hnawh in an kah hna i minung pali an thi. A dang pasarih nih hliamhma an tuar kong Cho Revolution Army in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. 2025 February ni 13 zanlei sang ah Cho khuapi Sale Ṭangta lamṭhen in pickup truck pakhat, motor pakhat le cycle pali in rallam sial ah a chuakmi sac ralhrang pawl cu Majikong khua thlanglei hmunram an phanh ah tualchung hriamtlai phu hna nih bomb puah hnawh in an kah hna. Cu pinah bomb an hmannak pawngkam ahcun tualchung hriamtlai phu hna nih a hlankan in leiphummi bomb an rak hman caah puahkehnak a chuak ṭhan i sac ralhrang lei thi le hliamtuar an tam tiah Chau Revolution Army in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Sac ralhrang pawl an rak chuak lai tiin a hlankan in thawng kan theih caah bomb kan rak hmanh dih. Suimilam pakhat hrawng a rauh hnu ah an rak chuak i bomb puah hnawh in kan rak kahdoh hna hi a si. Thazaang 40 hrawng an si. Sac ralhrang pawl cu hmai an fong kho ti lo i hnulei ah an kir ṭhan tiah Chau Revolution Army in ṭuanvo ngeitu nih cun an chim. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna. Rolling land.